Апресс-конференциаҿы зегь раԥхьа ишьҭыхын аурыстә анчахәы зынӡа измоу Аԥснатәылауаа рызҵаара, урҭ рахь иаҵанакуа 1963 шықәса зиз аҳәсеи 1958 шықәса зиз ахацәеи роуп. Дара иахьатәи аамҭазы аурыстә анчахәы роура залыршахом, ихымԥадатәи аус шыруаз зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа аибашьраан иахьыбжьаӡыз иахҟьаны. Ари азҵаара далацәажәо аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр ихаҭыԥуаҩ Ольга Коӷониаԥҳа иазгәалҭеит аҭагылазаашьа арҽеиразы ашьаҿақәа шыҟарҵо. В нашей стране сложилось так, что если стаж и можно каким-то образом подтвердить, доказать, да, для Российского пенсионного фонда, то у нас в основной массе, в связи с тем, что у нас в стране была война, не сохранились документы о зарплате. Понимая всю серьёзность и сложность ситуации, нашим министерством направлено в Министерство труда Российской Федерации предложение прописать возможность учитывать стаж для права на назначение российской пенсии не по дату, так скажем, распада СССР, а по дату создания в стране Россия с 2002 года персонифицированный учёт произошёл. Апресс-конференциаҿы ирылацәажәан еиуеиԥшым акатегориақәа ирыҵаркуа ауааԥсыратә анчахәы шроу атәы. Иҳәан иара убас, иааидкылан ҳтәылаҿы атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара 53 000-ҩык рҟынӡа ишынаӡо. Ольга Коӷониаԥҳа иазгәалҭеит аԥсуа тәанчахәы ашьҭыхразы Аԥсны атәанчаратә система аиҭакрақәа шалагалатәу. Амра Занадиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.